Kapitan Inteng! Ne, big-bighat ngam nakasukat ka mat, kwarog. Papanam? Inak agpasada antay. Naladawak ang nakariing. Kadyak nakalutaw. Umayak man nagkape dito ibalayaw. Huwin Adamot na pudot adanom iti termos. Adamot kape kan asukar di talamisaan. Magtimplakan iti kape. Ne, ang malasang ang magmag na iti kalsada. Sigurado ang pasahiros day jay. Ina ko nantay. Kunakman no agkapi ka kunam. Ha? Ay, sana nantay. Sayang di pasahiros no sa bali ti pagluganan na. Ay, nakakita lang iti balasang. Timmarayan. Ay, una yan day di akwarog. Anya dinang ko nga imbagam dong, langgong ni Kuwaro, kurang sabay. Ngay, jak imbaga day ta. Inteng. Imay ngamin ni kwarog. Makikapi ka no. Iti nakakita iti balasang di takalsada. Saanen ang nagkape? Sayang kanu ngamin, di balasang apasahiro na. Masayangan iti balasag a pasahero na. Imbagmat tapno makaasawan. Ay, uray pasahiro na amin na babalasang no di namot arman. Kasanungay nga rod ang makaasawa. Mas daawak laang. Apay nga tadag iti babalasang ka ni kwarog ti kayat da pagluganan. Pagkunaamot maray? Nangag ko nga raw ti saritaan da. Imbagada nga urayan da kano ni kwarog, taysot pagluganan da. Nay, agpaiso ka di dayta, marikwanang. Apay ngay, apay anikwarog pay lati urayan da. Dayta nga raw ti kayat ko amaamuan, maray. Apay ka no. Naira na la siguro nga da kayat dakin ni kwarog iso nga inuray da. Ay, mas daawak nga raw. Adaw ti babalasa nga agpapaay ijay ilay. Kastindera ken serbidura. Mas daawak, tanipay lakwarog ti urayan da pagluganan. Nasaon ni marikwanang adagiti kanu babalasang kay kayat da ni kwarog apagluganan. Nataer ka nataraki kami di ka anak ha. Imala ka niya. Ay, aktal na ka man. Na, Saan man atila matangtangab mo? Ay, kayat ko amaamuan. No apay akay kayat dagiti pabalasang apagluganan ni kwarog. mas daw ka pa'y aya iti dayta ket baro nga rod ni Kuwaro. Adda atap ko asaan aga po tabaro. Ado mat ti babaro dita at tricycle driver. Sa bagay, adu dangag pesaw. Apay nga ta. Dayta nga rod, ti kayat ko atakwatan. Amaw, nasaon ni Marikwanang, ani kanukwarog ti kayat dagiti babalasang apagluganan. Patpatsem matita damag. Anya kumangay ti pangayatan ti babae kini Kuwaro. Saan mat anataer? Imala kina angkel na apangalbuan. Santo dakkel ti buksi na. Nalabit nga da makagapu, Anya ngay da dya makagapaw? Dayta nga raw ti dakkel asalud-saud. Nalakalaang atakwatan dayta. No, apay. Kasanaw, badaw. Adda sumagmamano ababalasang dita asitag ti paradaan Ay, kampay iday. Lumabasak. Tadenggag man no anya ti saritaan da. Sige nga, Ruan. Urahin tayo ni Kuwaro. Urahin tayo. Ni Kuwaro. Ay salbag. Agpay sugayam tagwarwara sa damag Ni Kuwaro tur orayin da. Anya nga ta. Ti kinayat da iti day jay akaanakan ni Pari Inteng. Anya kitanta nami ti mamdita si kabadaw. Ay, kwa! Ay, tuyang! Agpay sugayam jay imbagam. Imbagak nga anya. Akay kayat dagiti babae ni Kuwaro kapag luganan.
Kasanoan amwam? Nangagaw ti saritaan dagiti babae di tasidag ti paradaan. Dinamag mo kumaano, apay. Ha? Ay, saan akong anagdamag? Ang mga no ibagada pa niya agsisiimak. Nay, si Kamay Kwaraw. Inka ka di man na nagpasada. Unta ta, apay ka day. Anya ka diti sikretom, Kwaraw. Apay akay kayat da ka dagiti babae a pagluganan. Ay, awan ti sikritok tata. Daytoy lang kinataar, kan kinatarakik ti kamkamatin dagiti babae. Sa maysa, kanayo na kanabanglaw. Na, Sige tata, tayo na man na nagpasada. Babayaw. ay, napanay. Ay, naglastugin na, Kwaraw. Natair ka no, kan nagtaraki. Nagbangbang lupay ka no. Twe, suron kon. Imbag kumamot nagpaisuan na taer. Dadama ko akay kayat nakakanaw dagiti babae a pagluganan. Apay, anyat sikreto. Win nga agpaiso, Kwarog. Mas daawak may. Da kayo mamat tinataar. Na. Umapal nga rod dagiti kakadwa ka driver. Awan ti mabalin ka, tasyak man ti kay kayat da. Ado siguro ti kwarta mong kaanakan. Takanayon nga ado ti pasahiros maaw. Ha? Kwanggal. Oh, apay, Kwarog. Kasla di ka makasao, idiimbagan ni uncle mo nga adon ti kwarta. Ha? Ay, saan mo tantay? Jakla ni namnama aday jay ti saludsudan na. Ay, suron kon iti dayja, Kwaraw. Apay, anya tinaramid na. Kasuron ka, di bagana nagtair kanaw. Ah, Ti kinataraki na kanaw, ti makagapaw, no apay akay kayat dagiti babae. na. Ay, kahit anya ngay ti pakasurunam. Umapal ka? Anya nga umapal? Kumaano pudno anatair? Kahit apay nga rod nga iso ti pampanunutam. Anya ngay ti maitadkan ka ti kapapanunot mo no apay akasta. Ha? Ay, unyag paiso Apay nga ta, amasa irakin ni Kwaraw. Agpaili kayo ka day, babalasang ang nagpipintas. Lumukan kayo nga rodan tayon-tayon. Ay, anya pa'y matbakante at tugaw. Umayak man mat. At dapay ka di ba kantay, babalasang? Sige, lumugan kayo nga rodan ama, tayon-tayon. Aw, at datayon dito ilay. Tay pasahi yung ay, amalakay. Apay ngay. Libre mati pasahe dan di jay ababalasang. Ang amsyak alaklakaya. Singiram. Talaga kasta, amalakay. Babalasang amin dagi jay. Anya. Gapaw tababalasang. Libray. Ang amsyak alaklakayan. Singiram. Ay, uray siyak alaklakayan. Awan mat asawa. Yay. Awan pa'y gaya masawa yaw. Ay, awan nga raw. Ay, napigpig sa dagi dyan ngam siyak. Libre da. Ngam siyak na nakapkapsaw. Siyak ti singiram. Ay, baliktad ti amom. Nagreklamo mo't di may sa alakay, Kwaraw. Anya ti reklamo na. Inlibrem ka no dagi di babalasang. Ang amiso, siningir mo ka naw. Apay aya. Isungarod ti kayat kao. Madin sa tinakam na, Kwaraw. Tricycle ko tinagluganan da. Ilibre ti kayat ko nga ilibre. Singirek met dagiti kayat ko asingiran. Agawid ka kadain ije kabildatan. Abay ka di, tata.
Aglugan nak Tainak ije kabildatan. Mala, naglugan kayo nga rudan amalakay. Tanay, awanan ti pasahira. Apay ngawan. Siya nga'y pasahiraw. Kaya't ko asawan, dakda kayaw ti ilugan kaw. Awan ti kadwayaw. Uray taagbayad akmat. Uray balasang, no di mat agbayad. Mala, lumugan kayo nga rudan. Arkila Iyay! Idanon na ka. Di ayan ti maudi awiteng shade. Wan amalakay. Nay. Paingay. Insardang mumat. Kat saan aditaw ti imbagak apag sardangam. Dito'y ka na amalakay. At dabalasang agpailay. Isong agsubliak man ni Jay Ilay. Ay. Gapo ta adda balasang. Idasa agnak. Tapno iso ti ilugan mau. Amangan no adda umay asabali at tricycle. Kat sabalin ti pagluganan di balasang. Sayang. Ang nagplete ak nga raud. Ida anong nakpaimat Basit lang mo't dita pag nainyaw. Ala, dumsa kayo kitain. Ay, salbag ka, driver. Ay, saan nga umnaw, ti aramid mo? Ay, dumsaagak man laangan. Ay, Ala, tapno awan ti riray. Agi subliak iti daos. Suplian kayo iti daos, tapno awan ti makungkunayaw. Kwarog, saan ka kading nga agpasada ita? Ay, kaya't ko ti agpasada antay. Ngumawan mo't paggasolinak. Anya? Awan paggasolina. Ado ti pasaheros mo tinaglabas? Awan? Bimtak tay pilid kao. Kan adda pa'y sinukatak apisa ti motor kao. Gumatang ka iti pilid Awan to pa'y pagpabulkanize kao. Gumatakit din iti pilid. Ayan nga tinapasadaam. Babalasang mo't amin na pa sa heroes kao. Apay kumano babalasang. Ay, amokon. Gapo tababalasang saan mo idan apagplitchen. Husto akade, kwarog. Ay, kuanday. Babalasang damot nga main. Sumut lagayam akay kayat da ka ata libre mo ti pasahida. Kasta. Kaslakas ta na ang kail. Luko ka. Anya nga ita. Anya nga iti paggatang mo. Kan pagpa-repair mo iti motor mo. Itulog nagman ije ilay, kwarog. Sana kang nagpasada ita, tataba daw. Ha? Apay ngay, saan ka nagpasada? Basta saan. Ag-duty ak iti barangay haul. Ngamno adda balasang, agpasada ka kaday? Nay, ado ti sumungad ababalasang Ha? Ay, sige tata. Tata papanak. Bye-bye. Na, ay, pimanawan. Ay, just kaya kwarog. Ay, di namat sinabat nga ro dagiti babalasang. Ay, maburbur siya, anak Ay, anya nga tanday toy. Anya ka di ti maipaimikan ka, kapsat. ay, nadamag ka. Aka nakamgayam. Diyay nagalas ti aramid na, driver. Sino ti dakdaka mata nyo, driver, kapsat? Ay, iday taman at dali taas dagyaw. Uday taman na. Ni Kwarog? Apay aya? Ay, idi damaw. Agpile, iti pasahiro na. Idi kwan. Agkating trip. Ha? Di nakindanaon iti papanak. Da. Kati di agreklamo ak. Insubli na ti 2 pesos. Para ka naw ijay pagnaak. Ay, Kwarog. Anya dato nga naramid mo. Kuwang kail. Sigurado ano saan ka nga agbalbaliw kat idanon na ka iji-LTO dato nga lakay. Ha? Ibabawi dati lisensyam. Ay, saan mo ta? Ay, sorry amalakay. Sorry.
Pirmi abain ko, Kwarog. Mas daaw kami no apay nga agdinamag akay kayat nakatipabalasang apagluganan. Eh, Anya tinagana mo iti inaramid mo. Uray ko mano di mo inraman ang nagaramidan iti saan nga umnaw, jila kay apasahiros mo. uray sak angkal. Nabain na anak mait. Pakawanan da ko na. Santo na maulit. Uray asino pa iti pasahiros mo. Nalapsat man, wano nalaan. Ubeng man, wano bakat, wano lakay. Pada-pada pasahiros mo. Ilugan mo ida. Di ka agpilpili iti pasahiros mo. Tama di dayta. Ay, Kwarog! Ti driver, rumbang adi na pilyan ti ilugan na. Basta pasahero, ilugan mo. Kan liklikam kuma ti agkating trip. Ay, Enteng. Amangad mo't nuan niya dayta. Isasawa mo. Basit lago-rigor na ito. Anya abaset. Ay unay kan Enteng. Ti baset iso ti pangrugyan ti dakkel. Matla umimbagan dong. Tinasayaat agpaduktor kan. Ajak kayat. Ang mga noon dapat ibagada kanyak. Saan kumanatangkan ti ulom Enteng? Ay. Kayat mo man wenno saan. Anay. Ipadoktor ka. Itamot laang. Anya ti bagbagayo, antay? Kwarog, itulod na kami kumaidya ospital. Ta ipa-check up ko ni uncle mo. Ha? Apay? Anya ti napasama kini angkal? Aguyak nga rod, kan agbara. Kan saan pa'y amakapangan? Ay, saus. Kasanon ngay no COVID ti madoktalan da sakit na. Ay, di ba ikit din makakarain? Ay, itulod na kami idya ospital. When daw, kayat mo namatay ni uncle mo. Ay, sana. Diyak kaya't amatay ti kakaiso ng angkal ka, wantay. Nukasta nga rod, itulod na kami idya ospital, kunak. Masaapol ang may padoktor ni uncle mo. Anya mo't dayta lakaw, Mare. Pichay dayta, winno anya. Pichay, kabadong. Nalakalaang ti may sarapag. Na, aglako ka itinatang. Nakaigigis pa'y. Day takid di ti mayat Taawan ti chemical anay sibog. Wano na ibumba. Safe asidaan. Ay, kasjay. Ay, gumatang man nga raw titi may sa arapay. Ay, napasubo ako na gumatang. Imbis ko man pari inting ti kagaraag dito'y istorma. Mabit lang, tay supot ko. Apay, anyat masapul mo kan ni Kapitan Aya. Damagig kumakin kwa na No, apay ajak meten makita di barangay hall, Mare. Naladaw kagaya man iti damag. Ha? Makalawasan ti gurigor ni Kapitan. Ha? Isu nga impan ni Mariba nang ija ospital nga oray saan kumakayat ni Kapitan. What? Hanya kaduti aramidin da kanyak. Dungo. Iswab da ka kanupay. Kan alaan da ka iti dara. Saan? Jak kaya ti maswab. Kat no nagsakit. Agasem nga. Numanong apulgada ti paunag da iti abot ti agong ko. Jak kayat atudok-tudokan dak. Ay na mangrugi kamanan ako nak. Kabutong ko nga ron ti matudok iti dagom. Agawitan. Enteng, di nakpagpungtutan diti ospital. Sige. Sige ti matungpal dungaw. Kasla ka mo ten kumilaw. Nalpas ka din ti check up ni Uncle Intay, antay? Ay, saan pa'y? Urayan tapay amalpas ti swab test na. Kalpasan na. Agawid tayon ton. Nagbayag matay. Sapay mabisina kaon. Jakpay nangal daw. Ungayaman niya. Nalipatak pa yan ti oras. Gapo iti pan nakakumikom ko. Ay, pangal daw gayaman. Mabit lang ayabak ni Uncle Mau. Ay, madanaga na kantay. Kasanon ngay no positibo kayam ni Uncle iti COVID. Ay, saan aday ta ti panunutem?
Umay kakit de. Intay umangan. Kasla na mas tipitsay anateng aginatang mo ijay tersena ni Marikwanang Insagpaw mo iti inangar akukod ti babaw. Wan ato yang. Iso nga umay kakidin. Ay, salbag ka mo. Mangmangan kagaya mo. Ngam dinak pa'y mo't ayaban. Tapno aggidan ta kumaamangal daw. Masapol pa'y aya. Mangan kalata. No mabisin ka. Kasta gaya ma. Na, ay una yan. Nagalas ti ugalim. Mangmangan kan ngam dinak pa'y ayaban. Ha? Managing bubukod ka talaga. Nakaawid kamutlaangan dito'y balay. Hanyati ko na ti doktor maipapan kanyak dungaw. Kabayatan ti panangururay me iti resulta ti swab test mo. Imbaga ti doktor nga agyan ka lang dito'y balay. Di ka rumrumwar. Anya? Kunana pa'y kalpasan ti dua, wano talo nga aldaw, maipakaammon to ti resulta ti swab test mo. No, positibo ka, wano saan. Saan ko ma? Diyak pa'y kaya ti matay. Nagtangkan tumot ngamin ti ulam. Dungo. Imbagada ang maiparit ti agurnong. Kan uminom iti arak. Agam anya tinararamid yo, Kwa. Si kapay a kapitan tinagayab kadagiti padayo a lalaki. Tapno aginom kayo iti arak. Nga agrarambak kayo dito'y balay para iti kasangay mo. Sakit, awan pa'y face mask yo. Oh, anya nga ita? Ha, Sa anak ama mati. Guri-gur na da ito. Saan akubig? nga Angkal! Apay. Anda ibagap? Angkal, positibo ka kano iti COVID. Anya? Iso nga, ay na. Sigurado nga iswab test dakmait. Da kami kinantibanang. Ay, jakon makapasada, Angkal. ang sagana kaninteng. Umayon ti ambulansya ang mangilugan kan ka. Tamapan ka iti quarantine facility. Anya? Ang Umanugot kayo, Angkal. Nasaysayat mo't lang numapan kayo ijay. At numaasikaso da kayo na imbag. Ano sampay lang kwarog Sikat ti makaamo ka dagiti mulan ni uncle mo anateng. Panagkunak, mabalinin ang mailako dagijay. Ay, bayan yun, antay. Amaw, sigurado ang makwarantinak, Mike. Ni kwarog na ti masyabat ka. Naggapo di ta balay da pare inteng. Papanan nyo ka dahi, tatabataw. Ay kwa, di taman balay da pare inteng. Awan da, Angkal. Na, Ada na pananda. Katsak, agawid akmatain. Apay ka dahi. namuwak nga main, nga iso tinagtaudan di na igis anatang aginatang kaw kini kagawad kwa nang itinaminsan. Anya? Mapan ko kumaibaga, ano maminsan, di nan ulitan tagilako ti adda igis na. Kwa nga, main. Organic dagiti natangamulan ni Angkal Inteng. Iso akas jay, tawan tinaaramat pesticide. Nasakit nga min tinakam kaw. Ha? Pati igis na tilmon kaw. Tingami naramidan yaw. Ha? Sakbay nga iluto yaw. Ibabad yu 5-8 iti adda asin na adanaw. Ha? Kalpasan na. Ugasan yaw iti running water. Diag tartarayada nam kasta ka day. Napanan nga min ayan, Uncle Mau. Iso nga min ti kayat ko ang makasarita. Nagpositibo iti COVID ni Angkal. Iso ang nag-quarantine. Ha? Niyan ti banang mait, napan nagpa-swab test. Ha? Ay, no kasta nga daw. Ditakan! Ha? Ay! Ay! Taray ba daw? Tataba daw! Ay, Maray. Nay, apay day tanga itsuraan.
Tas nadamang kamkamat kan ka, kabadong. Ay, nailawlaw anak kon anapan iti balay da parinteng. Ay, nagpositibo mat gayam iti COVID. Ay, Anya, ang mga no na COVID ba't di ginatang ko anateng anagapukin ko ana. Ay, ay, nalabos ka mo't ngagsasao, kabadong. Maawata ko, nuapakas taunay titaray mo. ay uwan kasanad no maakara nak iti COVID. Ay nabadaw, nakabutbutang, amom kaday. Saan laan ni Kapitan tinagpositibo iti COVID dito'y barangay tayaw? Anya? Talo ka no ababaraw. Kun may saan na asawaan tinagpositibo. Amin da, kat kadwayo adim maray iti kasangay ni Kapitan idinapan alawas. Ha? Kun adda ka no napan ng swab test kin ni Kwaraw. Ay! Sapay may sa kadakwadaan na panakiinom iti arak, iti kasangay ni Pari Inteng. Iso nga agsagana ka. Yay. Sigurado ang may sakamat nga iswab test da. Numaamuan da ang may sakamat kadakwada. Ay, ibasol da ito ni Pari Inteng. Ay, naska na maaladan iti barbed wire ti dalan niya agturong diti balay. Tapno saan niya umay dito ni Pari Inteng. Anya! Nay, kabadong, apay ngayon supot mo taulom. Ay, nasaysayatan ti kastoy maray. Tapno makasigurado ak. Ken tapno sa anak ang maakaran iti COVID. Aniya! Ay, gumatangak man kidi iti silupin mo dita. Isilupin ko man ti ulaw. Kumusta ka mutan, Kwarog? Kumusta ti resulta ti swab test mo? Awan pare ko tanday. Negatibo ti resulta ti swab kao. Ay, agpada tang harod. Negatibo mo ti resulta ti swab test ko. Iso maragsa ka nakmat Tauray gayam si ka. Negatibo. Kumusta mo ito ngayon ang kalinteng? Ay, nasaya at matan ni uncle mo. Makarwaran inton bigat. Ay, pagyamanan tayaw. Tanalasatan ni Uncle ti COVID. Niga tayo ti resulta ti swab ka o tataba daw. Isungawan ti rumbang apagbutngan nyo kanyak. Ay, di ka unay umasidag Kwarog. Ay, pang-asim. Ay, Sobra kayo, mag. ha? Agasam. Takanayon pa'y nasuputan nyo tintiro nga ulo yaw iti silupin. Ay, awan bibiyang mau. Ay, panawan kan. Yay! Kumatangak man iti tinapay mau no adda kagawad. Nay, si ka magayam day ta, Kapitan. Kumusta ngay? Ay mayatin, naimbaga na kaon. Iso mabalin ko manay, ti umay gumatag dito tersinam. Nasayaat nga rod no kasta, Kapitan. Iti kasta, maituloy yu ti akamayaw kas Kapitan dito lugar tayaw. Maray! Ay, sus! Pare Inteng! Pare ba daw? Ay, kwa! Ay, dakasin day tao! Ay, tumaraya ka! Nay. Ay, pakawan ng apaw ni pare ba daw? Tadi na mo ter aramidin na. Amom ba daw? Gapo iti kanayon mo apan ng supsupot iti ulong babaan iti silupain. Adda na kaibaga, amay saka kadagiti lalaki akadwa da Kapitan a nagiinom. Iso amasapol nga umay da kamat iswab test. Anya! Ay, jak kaya tuyang! Kasano nga rod amaamuan, no positibo ka iti COVID no saan? Diyas kiki, di kastoy abiyag! Ha? Iso akayat mo man kan saan, masapol amaswab test kamay bataw. Idakas adam hagdungaw. Apay. Anya tinyawag daken kaya. Hindi pare ba daw? Nagpositibo ka na iti COVID. No kasta, nagpaswab test mo't gayam. Apay anapan pala ang nagtrabaho ije bangkag da. Kita mo muna. Kastamot ni pare ba daw? Pasaway. Iso ako na. Masapol nga da mga lakan ko na iti balay da. Taamangan no aglibas a pumanaw.
Agahawid akaon. Gam, apa ingay? Amin am asabat ko. Agapot na matay niting hiwat da. Sa dagtara, na. Anya nga, ti kahit asawon da itaw. Ay, sos. Nay, Ha? kayo matgayam dahil ang tata ba daw? Ay, agawak ti lumugan iti tricycle ka. Ay, sos, kwaraw! Na, apa yung kabutang dakmatay? Isubat lagayam tuyang. Isubat lagayam. Ay, positibo ka mat itan iti COVID, badaong. Aramidin damot ken kaita. Tikas iti inararamid mo idekin ni Kapitan. Idi nagpositibo iti COVID. Diyos kay. Awan mo't sir-serbi na. Di pa nang isupot ko iti ulog iti silupain. Ay, nakaptanak mo't lata iti COVID. Ay, tatabadong. Anya ngay ita, mapadas mo mat no anya tirik na ti ma-discriminate, akas iti inararamid mo iti. Ay, la sige. Diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.